Assalamu alaikum dostlar, sizlermen birge mi adettegende ereke. Bugünkü videoda biz 600 mıñdan köp salınğan akkauntqa abzor jasaytın bolamız. Jäne de mine qaraңыз, mine uşe körip turğan şarsız kiyimiñan kazir eñ birinşi складқа kirek. Складтан kazir көздеңiz просто вау болып кетеді. Qaraңыз dostlar, kazir расходникке kirek eñ birinşi bir kub bar, 71 anau fragment kuba, 7 kamen evolyutsiya mıñdan qaraңыз burıñğı bol degen. Клоунның чертеждары, міне 10 оружейный джекпот, міне карта смены Ника төртеуі бар, просто топ. Лутбокстан уже бар, міне кимінен қарек. Мұна ең бұрынғы бияқынды биоқалайлай, короче, сондай бір войн. Ал және де екінші набор топ игрок, уже алып таған куптан арктический синий бар әрине де. Бұл адамда бүкіл алмазын джекпот бар деуге де болады. Қарасына бұрынғы электрон заттың заты, электро шок па сол, короче. А мынаның полностью жоқ екен, бірақ өте керемет. Міне мына наборлар, мынаның заты үреді, бірденеден берді, есінде жоқ уже. Және де міне осы бесплатный пропуск. Я бесплатный пропуск, но если ошибаться етпесем. Но қызыл арктический синема сол сияқты походу, я. Және де мынау пиратский зат, пиратский мынау. Қараңыз достар, просто ауф қой, ауф. Осы пропуск, әрине де мынау зат, мынау тоже пропуск сияқты. Ал мынау капитан каратель, міне осы наборда бар, осы шас бар ғой, ман әдемі ұнайды бар ғой осы набор. Шашы ұнайды, әдемі дерзкий ғой достар. Қараңызшы осы бекші деген баланың аккаунты, міне барлық набор бар, просто қараңызшы барлық. Ана инкубатордың барлығын затын алған мынау. Рангарек бар даже, қараңыз. Еман, мына аккаунтқа деген просто көре беріп, көре бергің келеді ғой. Сіз әлі складын көрмегенсіз. Мына осы алдыңғы инкубатор бар, қараңыз. Мынаны қараңыз, просто топовый ғой, топовый. Міне және де осы бар, тағы зат бар. Мұнда былай қарап отырсаң, толып тұр зат бар ғой. Опа, осы адамның любимый сеті еді ғой. Кокурик, мынау бар. Опа, аха, просто топ морской синий дейді, қараңызшы. Осыған деген просто ғой любимый сетмет. Тағы осы түр бар соның, ең бірінші мен ең соңғысы. Қазір көреміз тағы зат бар екен. Тағы арктический синий ма, қараңызшы, просто неше бар арктический синий. Просто олда деген бекіш деген адамда аккаунтында барлық зат бар, айтайын сізге, барлық. Міне осы енді қалғандары андай-андай шапкалар. Және де клоун бар тағы, міне клоун механический ма, мынау иә сол. Тағы зат бар, көрсетпеген мынау бар, қараңызшы, ажомнан басы бар екен тек. Ал сосын мынау куб қауыстыратын бандит бар. Опа, бұрынғы осы бар, квадратный череп. Және де осы алмазный джекпот бар. Тағы зат бар, алмазный джекпот бұрынғы, қазір кубтан алуға болады. Осы пропуск бар. Тағын зат бар, осы бар. Шелзидің любимый наборының бірі деуге де болады. Шелзи күнде осынымен жүреді ғой достар. Міне қолын қараңызшы, просто скелет бар. Мынаны көрсеттім сізге, міне мынау да бар. Просто достар, мынаны қараңызшы, просто ауф қой, ауф. Мынау бар, ой мынау не қазір пропуск екен ғой. Және де осы пропуск бар, алдыңғы пропуск бар. Тағын зат бар, осы бар, кролик бар, кролик. Бұл адам барлық затты алады достар, барлық затты. Осы емами любимый наборым, осы басы ұнайды деп, осы қоянбастың ең қалай кетті деймін да. Және де осыны мынаны деген алуға болады па, осы басы ұнайды. Мынау бар, бұрынғы тайны магазинде болған сияқты осы, есімде жоқ. Былай мына набор бар, тағы зат бар. Опа, алмазный джекпот, қараңызшы достар, қараңызшы просто. Осылар бұрынғы тоже алмазный джекпот, қараңызшы, қараңызшы. Клоун бар инкубатордағы, тағы бір клоун бар. Бұл да маска деген жетеді, просто маска деген бұл да көп толып жатыр деуге де болады. Міне тағы қарасаңыз, ей адик брат, шақырмай тұра тұр мені. Тағы осы бар, адайстың любимый наборы деуге де болады. Мынау бар, осыны алғым келіп еді мені, бірақ ала алмадым, ақырып түспеді. Осын басы ұнайтын еді. Тағы осы қазіргі инкубатордың заты бар. Тағы не бар, қоян бар, қоян адиктің любимый заты. Осымен бітті склад.
Қазір көреміз тағы жат бар екен. Ең бірінші профильге клик. Профильден сіздер қазір көресіздер достар. Барлық пропуск бар енді ол 11-ші немесе 10-ші пропусктан басып ойнап келе жатыр. Солдықтан бері барлық пропускын алған. Қазір питомецтің бәрі бар сияқты бекіште. Если ошибаться етпесем, я барлығы бар аттарын қарай Қосанов дейді, Тоқаев дейді, Хишник, Дариға дейді, Тоқаев, Аблязов дейді, Ақонай дейді, Вирускет дейді, көрдіңіз ғой достар, просто айуан аккаунт. Мынада неге стандартный тұр, білмеймін бекшіге стандартный тұрған ұнайды сияқты, фон көп бекші, соны білем, аватарын қарашы просто толып тұр. Лутбокстарды қараңыз, ема, мынаны қараңызшы, мынаны, пиратта айуан. Қазіргі лутбокс бар және де бұл да неше бір 600 мың кеткен аккаунт. Қараңызшы, мынаны қараңызшы, рюкзактан ай бұй паучи проклятие деген бұрында осымен жүретін едім, любимый ет. Қараңызшы, просто осы бар, осы үшін әрине де лайк басамыз достар. Міне пиратский зат бар, тағын зат бар екен. Бұл да сумка көп бекіште бар ғой. Міне милый дракон бар, тағын зат бар. Епа, рюкзак вампира айуан деймін, айуан аккаунт. Және де парашюттан енді ондай қызық зат жоқ сияқты парашютта. Мынаны қойып қой керек бекішке, әдемі парашют қой. Доскаларды қараңызшы енді, мына досканы қараңызшы. Ема, осы доска маған қатты ұнайтын еді. Қа көреміз бекіште неше доска. О, осы доска ең любимый доска, осын қойшы бекіш, осы доскамен ойнасаға айтатыным. Еба, мынада доска ең көп шығар. Оружиядан қараңызшы, 1 2 3 4 5 6 7, еба, 7 МК бар, просто 7 МК. Осы МК любимый МК мол. АВМ-нан 1 2 3 4 4 АВМ навсегда. Неге мынамен ойнамайды? Осымен, осын қойып тұршейші, осы әппі деймін ғой. Мынада урон просто. Ал сосын 1 2 3 4 5 6 7 8 9 дробаш бар навсегдаға. Қараңызшы, лиловыймен ойнайды, мынаны қойшы. Еба, единорог, единорог, просто екі единорог бар. Осымен ойнамайсың ба бекіш? Осы дерзкий ғой, бірақ ака мен оны дейтін бекіш. Және де міне юмпик, просто юмпик, бәрі любимый юмпик ғой осы деген, бәрі ойнағысы келеді осымен. Осы юмпик бұрында джекпотта болған әрине де. Тағы не айтам, MP5-ға осы сары скин, диглға берілген халявный скин бар екен. Және де еба, титан скар, просто айуан титан скар, ай лав ю ғой. Қараңызшы, енді осы инкубатордың барлығын алып тастаған ба, неше төртеуін алып тастаған. Қараңызшы, осы ең бірінші орындыкі бәрі бар, тағы скар купидон бар. Мынаны қараңызшы, осы аккаунтты қараңызшы, просто қандай керемет. Барлық скар стрелканың бәрі ол шығар осы бекішті. Және де осы міне тағы бар, мынау неге бекіші механикамен ойнамайды екен, мынау жаман ғой, топ игрок. Білмеймін, бірақ бекіші тағы толып тұр, барлығы осы ойнайтын еді, не екенін білмеймін. Және де сковородка екеу, мынаудың екеуі парангтың бекіш бар ғой. қараңызшы, неше СКС бар, СКС-та көп. Осы скара стрелкаға да М249-ға да скин бар. Коряктың осы скин че там, білмеймін мен. Бірінші рет көріп тұрмын, қызым. Және де бұрынғы предзаказға берген арбалет, просто бұл арбалет куб адамда. Енді куб адам не де башар нормальный адамда, бірақ мынау арбалетті олд скиндеуге бола ма екен достар? Опа, бұрынғы берілген фамустың барлығы бар. қараңызшы, бір урон дискар стрелканы қойшы бекіш, брат, осын ғой. Саған өзім совет айтайын. Опа, мексиканская жарена, осы бита бар, ана қызыл затқа ауысып тұратын. Және де XM8-дің, осы джекпоттағы XM8 жоқ екен, бірақ одан топовый оживленный зверьлер бар. Және де фамусқа осы пополнение қамет или бірдеңе шығып еді осыған, сол есімде соны алған екен. Және де бекіште толып жатыр скс десе. Опа, осы бұрында джекпотта ма еді немесе лутбокстан ба алған бекіш? қараймыз, ал тағын зат бар бекіште, тағы осыншама зат бар. қараңызшы, осын қараңызшы, осыны просто мынаны айту қиын, енді атын білмеймін. ал бекішеге мынаумен ойнайды екен, урон маңызды ау бекішке. бірақ осы P90-ның джекпоты бар екен бекіште.
tağ zat bar. Опачки, опачки. Мынан караңчы, мынан караңчы. Кандай красавица экен. Караңчы просто айван осы. Осы джекпотта бар бекче. 3 катана бар. Ема, мына 3 катан караңчы. Осы бар, осы бар. Ал тағы да осы скин бар. Және де дуғсолкаға бекш деген осыған неше бір 3000 алмаздай құртқан. Қараңшы просто міне топ айуан деп. Гранаттан қараңшы просто гранатты неше екен бекше. Мына гранатта қандай гранатты? Адикалонда жоқ. А міне адикалонда. Және де осы гранатта хит етіп бұрындардың бәрі осы мінетінеп. Әдемі гранатта қараңшы достар. Турт сенкор бекшті, осы сенкор, мына сенкор, мына сенкор, мына сенкор бекші, бірақ мынау не ойнайды екен. Маған өзіме мынау қатты ұнайды. Енді транспорт енді басталды қызығы. Мынаны қараңдар, золотой наемник просто осы джипті алғым келген еді өзімнің. Тук-тук дейді. Осы скин бар, байықтан екі скин бар байыққа. Осы скин бар. Спорткарға осы бар, достар. Қараңшы просто, ема достар. Просто мынаны қарай бермеді достар. Осы аккаунт сізде болса, ема эмоцияң қараңшы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 эмоция бар. Ема мынаған бекшті 33 эмоция бар. Қараңшы, даже трон бар осы бұрында бәрі. Армандайтын эмоция ғой трон деген. Керемет трон. Және де бекшті 11-ші сезоннан немесе 12-ден ойнап келе жатыр. Сондықтан сізге айтарым, бекшіте барлық зат бар. Сол сезонның келе жатқанын барлық заты бар. Болған енді ереке арнаға тіркеліп лайк басаң.